Oui. Yes. Bel achigan. Bon, les amis. On remet à l'eau tout de suite. Oh. Un petit rock vibe vert, couleur naturelle. L'eau est claire ici. Il y a beaucoup d'attaques. Bon, aujourd'hui, j'ai une petite journée que j'ai pris, 23 juin. Une belle petite journée de pêche. Il y a un gros... il y a un gros oiseau qui vient de partir. Fait que aujourd'hui, je filme seulement en GoPro. J'ai pas apporté mon chest. Il fait 35 degrés. Alors, sûrement dans les algues ou en profondeur, les poissons. Fait que on fait une petite journée de pêche. Je vais commencer ici, sur le petit lac. Puis je vais probablement aller sur la rivière. Après, il y a une rivière, la rivière pas loin, la rivière Gatineau. Fait que on se revoit s'il y a du poisson. Ça va être c'est quoi? C'est pas un gros poisson. Je sais pas si je l'ai harponné. Voilà. Bon. Un petit qui a attaqué. C'est mon gros. Assez lentement, mais canne haute, pour pouvoir être pas loin de la surface en ramenant l'eau. C'est plein, il y a plein de chiens. Hey, c'est du beau format quand même, elle ouvre pas.
brochet, je le remets tout de suite à l'eau. Ça se fait prendre par la bouche. Monsieur. On va le faire couper. Yes. Gros monsieur, petit monsieur. Hey, c'est des beaux achigans, ça. Achigans! Des beaux achigans! On met à l'eau tout de suite, les amis. Hop. Yes. Hop. Oh yes. Ah, il était allé se pogner dans le fond. Oh, allez. Encore un bel achigan. Hop. Yes. Oh. Yes. Il a attaqué 3 fois. Vous voulez? Si. Ils se mettent des algues.
chaque lancée presque, j'ai un attaque. Recherche 50, 60, 60. Il ne veut pas. Sur un pic shad. Je visais plus le brochet, à vrai dire, mais. L'Achigan. Ils n'ont pas peur de mordre sur des leurres à brochet, les grandes bouches. Shad, là, quand même. C'est gros. Au bateau. Hey, c'était pas un si gros achigan. Ils vont sur un gros pic shad. Ben, pas très gros pic shad, mais quand même. Mon pic shad, il est mort.